Nos achterban tur ora ta atendé nos riba e asuntu di azv. E lista e listanan di espera kada dia ta bira mas grandi. Si mi ta sinti malu, mi ke ayudo n'e momento ku mi ta sinti malu. Bo por bisa mi, Warda! Mi no tin tempu pa warda. I esei ta un di nan. Bo no ta haya un sita fásil. Awor riba dje ainda e medidanan tin ku bin pa e remedinan ku bo no ta haya mas i riba dje ku bo tin ku bai paga pa haya sierto remedinan. Esei tambe ta un peso fuerte riba riba e penshonadonan. Ademas di esei ku nan ta pagando e prima di mas haltu. Dus nos ta pagando un prima haltu manera komo si fuera nos ta un komersiante, un zelfstandige. Anto riba dje nos tin bai paga pa remedinan mientras ku na komienso Ta obligá nan obligá nos drenta den azv pasobra e tabata un kos ku bo ta tin choice pa hasi si bo ta drenta si òf nò. Mi no ta bisa ku esei no ta un bon opshon. Mi ta kontento ku nos tin un azv pero ban trata nos grandinan tambe drechi. Esei solamente nos ta eksigí. Trata nos penshonadonan drechi. E recortenan cu nan ke haci of Hulanda ta pushando gobierno pa haci den AZV ta algo cu boso tambe ta wak como un posibel preocupacion pa e boso achterban mirando cu Hulanda ta pusha pa bezuinig cu miyones di florin. Ultimo tabata tin papia cu mester tin eigen bijdrage pa uzo di dentista, mester tin eigen bijdrage pa uzo di fisioterapie. Despues esaki minister a bisa ku no ta kaso ainda. Ai papia kisas di reintrodusi un positieve lijst. Kona ku ainda no tin klaridat ainda, pero nos ta kambia di aña pronto. Bo ta sinti ku esaki nan tin preokupashon den boso seno? Klaro ku si nan tin preokupashon. Wak, en promé ku elekshon nan a introdusí e medidanan ei. Diripiente nos a protestá, pero Nan nan kita medidanan pasobra nos a protesta, nan kita medidanan pasobra bin elekshon. Esei trobe ta un taktika di gobièrnu. Anto awor aki elekshon a pasa, e medidanan tin ku bin pasobra segun nan Hulanda ta pone preshon riba nan pa kòrta 60 miyon. Awor si bo kòrta 60 miyon riba un kompania bo tin ku perkurá pa salbidat di nos pueblo, ta lógiko ku bo por mantené e mesun kalidat ku bo ta tin. I esei ta e miedu ku nos komo penshonado tin, pasobra ora nos ta papia di ayudo, e penshonadonan ta e últimonan ku ta bin na bùrt. I nos tin añas di eksperiensia riba esei. Anto esei mi ta haya ku no ta e manera korekto ku un pais ta trata su penshonadonan miéntras ku nan ta bisa e hende ta sentral. Penshonado tambe ta un hende, e mester e tambe mester keda sentral.